De acuerdo. ¿Qué vamos? ¿Salir atrás o giralo aquí dentro? Voy a intentar abrir la popa. Despois xa veremos a ver como facemos. Vale, de acuerdo. Un pouco máis de forza, tira con pouca. Pouca. Mínima, por favor, baixa mínima. Mínimo. Para atrás, parado que vou ver atrás. De acuerdo, parado. Non podes co cabo en banda, eh? Sí, sin problema, acompaño co cabo en banda.